35 sal li Xozla. Min dönemek jî belediye encümenliği kiriye. Du sal sê sal jî yani başkan yardımcısı ve başkantî min kiriye Xozla'da. Ama vî îsal tiştê ku tozê me dîtiye tarîhan de kes nedîtiye Xozla'da. Di Xozla'da asfalt tune bû, me bi qûmê rêya xelkê kompîl asfalt dikir. Navê min Abdullah Çetînqe ye. Umrê min 68 sal e. 68 sal e di Qozlix de me wekî vî wekî îsal min Qozlix berbat nedîtiye. Riyê Qozlix erebeyê min heye willa billa tilla newêrim erebeyê xwe bila bitîne. Here fekre erebeyê min bostek to serî heye. Rojê ku ne şom rojê her roj tim 10 milyon heqê ser Allah wekîl ser Allah wekîl. İnsan qismî ji xeynî çi qerê zêde kes tiştek nagerî. Wextê bigeriye ev halê rê çi ye? Ev çi hale em tê de ne? Di vî meyê de çar neqlê me xirab û çar neql neqlek dibe su geçecek. Neqlek dibe elektrik geçecek. Neqlek dibe av geçecek û xira dikin firre avê tune tiştek tune. Em tozê de wallahi nikerin malê xwe ra rûnin. Em nikerin malê xwe razên. Ji tozê malê min ser rêya we wet bînî. Tu dê ew qemere bide malê min jî bila xwe ye bike. Ew ji malê min e. Wallahi billahi li vînê me tev toz e. Ji tozê ev salek em tozê de ne. Wextê belediye hebî, hikûmet hebî, em Türkiye Cumhuriyeti vatandaşî ne. Wextê em Türkiye Cumhuriyeti vatandaşî ne, gelek Türkiye Cumhuriyeti parêk çareyek ji me re bibîne. Em kesinlikle ne memnûn in. Ev tam salek em vî halî de ne. Di salek de şeş neqla buraya tê xirakirin, şeş neqla tê çêkirin. Neqlek dibe parka, neqlek dibe beton, neqlek dibe yol keçecek, neqlek dibe asfalt geçecek, neqlek dibe ben bu yolda elektrik geçireceğim, neqlek dibe elektrik birleşecek, neqlek dibe yol yani bu heş neql xırat kin, heş neql çet kin, Xwedê bitirsin. Ez bilhassa yetkiliye nebi ew ki çağrı dikim. Bila ji Xwedê bitirsin. Ev insan li vir yaşamış dibin, haywan yaşamış nabin. Ev salek em vî halî de ne, vî mexduriyetê em dikişînin, ez şikayetçî me derheqê yetkiliyan jî. Kî yetkilî bî bila bê ya riyê xwe çêke ya xira bike carek kom bizanim rê tune em ê piyan herin werin. Ji tozê nexweşî Ji tozê wallahi billahi em tev nexweş ketine. Wa çewre cîranê min e ji wan Erê wallah. Kompîla em nexweş in. Yetkiliyan em tê madem belediye başkanî ne û madem milletvekilî ne û madem ew kim bila ji yetkê ji ji me re çözümek rêyek bibînin. Yani Bila tiştê nîvco nekin. Bila nîvco ev salek ser Allah vekîl vî halî de ye. Wextê dikin bila tam bikin, wextê nekin bila destê xwe lê em ê xwe kê razî ne. 80 salna di Çok baş. 3003 de min wekîltî kiriye bila ji qozix tev pirs bike. Rêyek ku qozix zeh ku hêja min qum kirî hêj ew rêya hêj ew rêya. Madem ku başxane vêge imkan heye, asfalt heye, devlet imkan dide bila imkanê xwe xercemîş bike. Çima bi derewê çê nabî. 40 sal daye paş mamê hecî. 40 sal emrê qozix 100 sal daye paş. He. Min ji avê re dû neqil çêbû ew. Kapanmış dibe carekî dû neqil. Bu Dû deh neqil ji neqil. telefonê re, dû neqil ji ceyranê re, dû neqil jî belediyet bê nizanim ew jî Dibe elektrik tê erebinê. elektrik nizam çi çêdikin yani çuxurek çêdike şeş neqil wî kapatmış dike û vedike. Ev çi ye mesele çi ye em bi wî fehm bikin. Faden. Uzun yollara da çekin alır. Görüyorsunuz hani e, cam kırılmış. Köşede oturuyordum. Birden araba geldi fırlattı camı. E, maazallah bana e, bana gelmedi. Benim yanımdan geçti cama fırladı. E, bir çalışma yok bir şey yok. Bu e, hani e, niye belediye bu böyle şey yapıyor? Taşları temizlemiyor. Maazallah bir çocuk kafasına o taş gelseydi, benim kafama gelseydi ne olacaktı? Bunun hesabını kim verecekti? Yetkilileri yetkilileri biz göreve çağırıyoruz. Bu taşların yollarımızın yapılmasını istiyoruz. Hani yeter bir senedir biz eziyeti çekiyoruz zaten esnafız burada. İşimiz olmuyor, gücümüz olmuyor. Bari bu taşlar da bize zarar vermesin. Hani yollarımız olsun. Yok, Sana basıyor bey. Öyle arabalar arkasında konmuyor işte. Çıkar, çıkar. Sina, bir tane sargı bezi getir. Tamam mı? Elimi saraya, Ya, elimi saraya falan var. Tahtiyata da kafası araba geçerken. Normalde bak bu koltuğun hattı da çarşı. Ama açta görürsen olur. Bu benim avukatım bu ne hal ne halde ne hale geldi arabası. Anladın mı ne? Ha? Koltuğun altındaki nerede? Tamam. Bak ben şimdi bir röportaj. Gel memleket gel. Ez vî ji te re bêjim, ev e 35 salê min e ku ez hatime Qozlux, min rezaletekî wisa min nekişandiye. Yanî weke ku dibê em altyapî çêdikin. Halbikî eziyetê ku dide miletê, eziyetê ku milet dikişîne em dikişînin, em esnaf olarak dikişînin, vay halk olarak em dikişînin. Yani ew bi xwe nabîne, çimku dorê wî tev xweş e. Ama rezaletê ku em tê de ne, tiştê ku em tê de ne, kesinlikle jî ne ne îşê însanetiyê ye. Ez eşyê datînim weke ku salekî sax min danîtiye eşyê min, eynî di du rojê de dinyayê xwe dê toz û dûman digire. Ve ya em bêjin kî camê me yek hekî camê me saxlem nemaye. Camê me tev komple dişkê, berpirsiyarê wan kesek tune ye. Em çine pêşiyê wan heye ku dixebitin, xebatkarê wan em dibêjin yanî ev çi ye, dibê wila sorumluyê me wan şantiye herin wan re xeber din. Yanî gerçekten jî Qozlix rezaletekî wisa tê de ye, Qozlix bêxwedî dîtiye, yanî tiştê ku ji destê wî tê Qozlix dike. Ew çixe bêje jî ez hîzmet dikim, ev ye henê ne hîzmet e, ev ye henê eziyet e. Yanî navê min Şafî Atak, ez esnaf im. 35 salê min e ku ez Qozlix de me jî. Em ne ku em bên çamûr davêjin hinkî însan e jî. Kesinlikle belediye başkanî ne belediye başkaniyê partiyê, belediye başkanî xelkê ye. Eger kî rabe bi xelkê vî eziyetê bikişîne, gerçekten jî weke ku xelk dinêjire. Em wî dibêjin bila xelk li şeherê xwe xwedî derkeve. Li çavê belediye başkanî nerê bila li şeherê xwe xwedî derkeve. Gencê me, esnafê me komple tev gereke xwedî derkeve. Ez vî dibêjim kekê min. Eger hûn bikaribin dengê me jî bigihîjin gerçekten wan mertebê wan ê mezin, ciyê wan ê mezin em gerçekten jî em ji we re spas dikin. Vî hîzmetê dixe destê wî. Ew însanê ku vî hîzmetê dixe destê wî bila were ecebe taqîbî bike gerçekten jî wî hîzmetê dike en nake. Sadece ew ser qoltuxê xwe rûnê ji pênc sala carekê were bê silama aleykim min hîzmet kiriye. Ji 2017 ev hîzmet tê kirinê heta vê gem vî rezalîtiyê dikişînin. Havînê me em ji toz û dûmanê derbaz nabin, zivistanê me jî ji çamûrê. Vêge dibînî buhar e, em nikem ji çamûrê di meheleyê xwe de herim. Tu dikarî bikevî meheleyê min, kesinlikle tu nikarî ji çamûrê di meheleyê min de herî. Em vî dibêjin kî bila milet gerçekten hemî bi yekî tîp destê xwe bidine hev û dinê vî sorunanê halk çözmüş ke. Ne ku ew ê çözmüş ke. Yani belediye başkanî çözmüş nake. Belediye başkanî jê re qet ne domriyê wî de ye. Dorê xêniyê wî, malê wî komple tev çêkiriye. Ama ji Üçyolê jortê binêre hemî di çamûrê de, di rezaletê de gerçekten di pîsîtiyê xwe de ne. Yer altî çêkiriye, qelezon çêkiriye. Yani du malekî bînekî du qat sê qat ew qelezonê anê kesinîkle ne ay xebitandinê, ê bê tixanmişkinê. Avê wî ye. Van boriyê hanenê berê leşê însanê tê derbas bûn, vêge avê malekî tê derbas nabe. Evane ne hîzmet in, evane sadece xwarin e. Menfeetê xwe tê dîtiye, bi vî şekilê anî hereket dike. Ez dikarim hewqe bêjim, gerçekten jî eyer kî xwediyê vî dawê jî hebin, xwediyê vî qozixê jî hebin, gelek kes serî bisekinin. Ez vî dibêjim. Yanî em nikarin ber dikanê xwe bisekinin, em nikarin dikanê xwe vekin, dikanê me komple tev girtîne, ji dûmanê em nikarin bisekinin. Kerem ke binêre. Camê komple came binêre. Tek ne ew tenê. Tiştê ku tu binêrî ji tozê ji telazê em nikarin dikanê xwe vekin. Ev yanê îşê rojekî ye, dûmanê rojekî ye. Em ê her du roj carekî paqij bikin ew sewre serê me yanê. Ev ne îşê însanetiyê ye heqeten. Çalışmam, bir çalışmam, bir çalışma. Artı eğer ki yaya yoluna açıksa burası buraya üst geçit yapması ya da alternatif bir öğrencilere bir şey yapması lazım. Bak ki burada okul geçidiyle bu sene kar vardı ya, gruplar hepsi yerdeki tozla birlikte bizim çocuklarımız teneffüs edecek. Hakkı yok ki bizi bunları bize yaptırmaya. Burası dediği gibi kaldılar. Bak ya. Böyle arabanın altında kalkan tozlara bak. De, 30 senedir bu memlekette yaşıyorum. Bu memlekette 30 senedir ben böyle bir hizmet görmedim. Hizmetimiz 5 senedir ben otobüs şoförlüğü yapıyorum. Otobüs şoförlüğünde nereye gidersem gideyim bize bir alternatif yol sunmadan başka bir yol çalışması olmazdı. Şu an bizim olduğumuz bölgede hem alternatif yolda yol çalışması var hem ana yolda yol çalışması var. Yol çalışmasıyla birlikte güvenlik önlemlerinden hiçbir tanesi yok. Okul geçidi var burada arkamda. Okul geçidinde 300 metre kala güvenlik önlemlerinin alınması, dubaların yerleştirilmesi gerekir ama o bile yok. E, bu tozlar, topraklar sulama yapılmadığından dolayı bizim çocuklarımız hep teneffüs edip ve bakterileri ciğerlerine çekiyorlar. Bizim çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Biz geleceğimizi bize hizmet yapılacak adına karartamayız. Biz mahalle yolunun önce düzeltilmesini istiyoruz. Alternatif yol olarak kullanıldıktan sonra şehir yolunun yapılmasını istiyoruz. Bir yol yapılmadan diğer yola başlanmasın. Bizim tek sorunumuz budur. Yoksa bizim hani bu e, yapılan hizmete karşı bir kinimiz, bir garezimiz yok. Bizim dile getirdiğimiz sadece bu. Sadece burayı teftiş etmesini, etmelerini istiyorum. Bir gel sadece valimizin buraya gelip bu yolların görmesini istiyorum. Yazık günahtır bu millete. Bu millet emeğinden, etinden, tırnağından uzattığını çocuğu için hastaneye harcamasın. Veya etinden, tırnağından uzattığını arabasının tamiratı için harcamasın. Bu ülke ekonomisini gelişmekte katkı bulunuyor. Bilakis yaptığınız hizmet bizi geriye doğru götürüyor. Biz ileriye gitmek istiyoruz. Vatandaşlar işte söylediğim gibi toz toprak içinde en azından bir sabah bir akşam bir sulama yapsınlar. Bu toz toprak esnaflarımızın yüzüne gözüne gelmesin. Burada ekmek satan kardeşim var. Adam ekmeğini vitrine koymadan satabilir mi? Satamaz. E vitrine koyduğu, koyduğu zaman da olduğu gibi toz toprak ekmeğin üzerine gidiyor. Dolayısıyla insanlar bu ekmeği almaya yanaşmıyor. Bu birinci sorunumuz. İkinci sorunumuz ise bize alternatif yolları kullanın diyorlar. Yön gösterecek levhalar eksik. Güvenlik önlemleri eksik. Sen arabanla geliyorsun bir anda bir çukura pat giriyorsun arabanın altındaki lastik top atıyor. Onun haricinde sen mahalle yolunu yapmıyorsun. Sen gelip şehir merkezindeki yolu niye bozuyorsun? Bir tanesini yap, bir tanesini bırak. Bir nokta. Özellikle ben çocuklarımız için yani herkes kendi geleceğini düşündüğü zaman önce çocuğunu düşünür. Siz eğer ki çocuğunuzu düşünüyorsanız bu toz toprağı, şu arkamda gördüğünüz toz toprağı çocuğunuza solutturmayacaksınız. Gerekirse bırakmayacaksınız. Kardeşim kapatın bu trafiği, bu yolu trafiğe. O bizim umurumuzda değil. Kapatsınlar yolu. Yalnız bu toz toprağı çocuğumuz yutmasın. Okul vaktidir. Bahar vaktidir. Bütün mikropların gez, gezme vaktidir. Yani biz geleceğimizi niye karartalım? Geleceğimizi niye hasta edelim? Alternatif bir yol yapılıp ondan sonra kendi işlerinin yapılmasını istiyoruz. Kendimize önce bir alternatif yol yapıp doğru düzgün bir yol teslim etsinler ondan sonra ikincisine başlasınlar. Kolay gelsin. Uyduya koyuyorsun. Burada abi adam olmamış. ...40 senedir ilk defa biz böyle bir yol gördük. Köy yolu bu yollardan daha iyidir. Anlayacağın kozluk kozluktan çıkmıştır. Keşke köylerde kalsaydı bu durumda bizim için daha iyiydi. Her gün hastanelerdeyiz. Tozluktan dolayı her gün hastanelere gidiyoruz. Çok sıkıntı çekiyoruz. Bu yollar, kanalizasyonlar. İlk defa bu sıkıntıyı ilk defa görüyoruz. Bu Kozluğun hali 40 sene ki geriye geriye dönüş yaptı. Bu tozlardan, kanalizasyonlardan dolayı. Şimdi biz tozluktan kapımızın önünde oturamıyoruz. Evlerimiz, Allah'ın evi de hepsi toz olmuş düşün. Bundan daha kötü bir şey var mı ya? Cami tozluktan insan içeri giremiyor. Benim marketim var, hepsi tozdan dolayı eşya hepsi üst- üst- üstünde kalmış. Bundan daha kötü bir şey, iş yapamıyoruz. Millet diyor hepsi sen eşya tozdur. Her gün yol yapımıdır, tozdur, kanalizasyondur. Bize hayat kalmamış anlayacağınıza. Artık biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Her gün çocuklarımızı hastaneye getiriyoruz. Tozdan dolayı hastalanıyorlar. Evde yatamıyoruz tozdan dolayı. Artık biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Ha vallahi. Şimdi Vatandaş olarak Şimdi ben burada söyle 30 senelik esnafım. Ben anlayacağım bu, bu, bu halimize hiç memnun değilim ha. Artık ne diyeyim sana? İnsan insanlıktan çıkmış. Biz ne, ben ne diyeyim? Her git Kozgun %90'a söyle hiç kimse memnun değil bu şeyin, bu bu sorundan. Artık ne diyeyim sana? Ben bunu diyorum ha. Artık kim ne gerekiyorsa yapsın. Ya o doğru düz bir iş yapsın. Bir yeri yapsın ama o yeri yap, bitirin diğer tarafa geçin. Ama adamlar geliyor bir köşe yapıyor, gidiyor- başka başka yere gidiyorlar. Ya öyle sen önce bir yeri bitir sonra diğer tarafa geç. Her yer yarım yarımdır. ha. Git bak. Kozluğu hepsini ara. Her, her bir köşede bir şey yapmış. Öyle değil ki. Ya önce bir mahalleyi bitir sonra diğer mahalleye geç. Hele git bak ma- hepsi yarım yarım yapmışlar. Böyle değil ki. Yok ne hizmetti ne hali. Keşke ellesem, ellemeseler daha iyiydi valla. Ne bu, bu memnunluktur. Boğazımız tozdan hepsi şey olmuş ya. Artık bilmiyoruz ne, ne diyeceğimizi. Artık kim ne, ne diyeyim sana. Kim ne yapıyorsa yapsa Allah razı olsun. Eğer bizi bu tozda bu bu bıraksalar da onlar da Allah Allah öldürür. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Ne diyeyim? Ha.